Bo broi ba mjang mjang ba thanng, ba phai khe krang khe tangpai lamai ya mjang mjang ba thanng tang se. Phai khe mjang ba thanng tang se, berai maimo, are hing si ya, ang khe bo tangpai lamai ya, kam bangnangmo khe are hing si ya. Mani ri mi amo. Nung ba taksa thanngmo ya le, berai ni khaihjamo ong ko bro thanngnang mi, asa baluh ri ye. Aini pal rong thing thanng phai mi se, o jang bai. Ta bung Silpasong tei se thanng tong khna. Silpasong de nini broi hapa, sikhla kta ma le souh tong ha, bung ta o chrai ha rao bai se pasong tong khou. O, miya mai surimo mairung maislam sainai gbangma tong a, mairung maislam saipai di. Ang khe bo kam tang se slái ya, bo khe berai nai so se pai ya. Tini le sa mai mui gbang te khe souhnai se, ta abo moi pai khe, o serba chánaima bai tre tongha bausa de. Mam, tini ba souh mai gbang souhnai nang tha na mi? Spospo phainai na mi? Ai bisong phainai ma hing de. Bisong bo phainai, o tre bai bo phainai, spospo phainai si ya. Brouh gbangma phainai ma se. Spo spo phainai na mi, spo phainai phi chini oba. Nung no nai phainai. He? Ano nai phainai? Mane ano nai ni nang no mi? Nailai ya khe behe kaham hamya se phi ni. Jama jama nailai ya koi gothe lai khe se koi kai le nai le koi. O, na no kai ni bai ase brouh ringthum tong ou ne. Tre pho kainai hala. Broi rao le jora tong se kainai se. Jora pheh thanng khe ong ya. Bchi di, abo no. Nang je pho juga pai tong nang ta le kai pho kai ya khou. Ta kai ya khe pho kainai hala tre. Khali bai le hin tongnai tongnai tre ra thanng khe no nosto painai hala pho wa. Khakhluh jakma pho mslong khe se bai pho mkoi klái ou. Ra thanng khe to bo le ra tha, ong kukrak wang tha hing bi painai pho kroi, brouh phar no somoi yo se souhphai yo jora le. Nang je pho sa tong de, aphan ta le lap pho lai ya khou. Ni broi ha pa rao le pa kaiyak pai nouhkhong kha pai ha, bile. Nung pha kheno kaiyak no nouhkhong kha nai, bsa mtui mai kaham ma, akhe tongnai sei. Uha, bsa bsa mtui mtui nouhkhong khna pho sle ha. Bibi no le kmari khe kaham ma khe phrung ye chakri rao mai ri phi hoih mai phi khe. Ang no le ma khe ni phrung sleh tha mi khe. Nung no bo phrung ha le, nung se pass khe lamai ya le, nung amai tumi se kasa lamai ya. Nung bo borsa fail, borsa pass ong tongmo rao no nung no kai ya khe tma khe phi ni? Kai nai no. Nang je pho sa tong de, aphan ta le lap pho lai ya khou. Nung jesuh bo sapheih tong di, jesuh sapheih tong pho ya pa juga paimo se. Nung jesuh pho juga tong di, aphan ni ta le lap pho lai ya khou. Ni mung le Nato di hing yo? Eh, Mamita. Tong pha tong ya ang. Hai, ma phai ha ta. Nung no am ya le mya se toingsa kaipai bor bai toingsa rim le, ma phai ha ta. Khna khe no o lai som hing krai ong kra bai pha hamya hing ya nai se. Ang le mya se no pho ja khe pai mya kho. Ma ba mya thanng wo tui phai yo ba ha ta. Akhe le phai pho phai ya. Ane khaihphai mi se. Ma, khaihphai mi? O gyan krima no atman khaihphai na mi? Asuh khorso khui ye kai hoihmo le ta le khaihkhaoh se phai pho. Ma khe mai ha ta le pai ma kha khaoh ha. Asuh brouh kaham a. Nouhkhong mairang chá tong hing kai hihmo le khai se phai khaoh ha. Nung le bodei ma nouhkhong le mai se rao nai ni pal kaham bo se bodei ma chla bai malai ou. Nung le nini ba le sorgo hing se choung di, no tma mchi yang na mi asuh o. Pa, ano hoihmo le sorgo wo hoih di khe ma tong de. Ang no hoihmo le na le norok se hoih mi klái ou, norok wo, norok wo. Bodei ma brouh mai houhkhoimo sithaih ya khe ma rao bai sa no kai hoih ou. Bini bua rao de naichom nai ha, mtre sakhouh tong ha, bai rachaimo se bua se phu ya na. Jepho sa ang sa ha umari nang ya, umari nang de khe kuh, kuh khe pung tongmo rao no. Bung no nuh haing kha ba sa ang sa se gong na se sehthaih thumchi khoh thanng wa ne. Naichom ya, nuhchom ya khe bodei ma brouh bai nai ye kai hoihmo. Ang kmang tong ha bo le sinai se kroi. Akoi chla hamya hing pho brouh ba kaham a le, nung bodei ma chla tre mai nai de. Bodei ma chla bai no nung tre nouhkhong khan pho mai ya. Asuh chaya tong khe nung se la nouhkhong kha tong sti. Ma hing yo, ma hing yo. Dai di phut khe pherao thanng di, bsai nouh wo. Bo ni nouh, bsai nung kai pai thanng, bsai nouh se nini nouh. Laphi tui nang. Tre. Ang gingsa khe dai di, dai di phut khe thanng di. Ala ke se ni sle skang se gingsa tongmo se. Nung tak tre thanng ya. Thanng ya, ang ma khe ni thanngphi tong ni tre. Thanng di, nung horo ma tong ya, ma bai khlai nang nai. Ang le, bini khe lekha pora bo mai ya. Bung nari hing nouhkhong chánai chouhnai bai khe kai hoihmo le, jang jang khe se tong mai khe kho kho khai kho ar kho tong ou. Hoi, na tu sle.